Age pigau ko puasa na din na tumarat jilat dak belah. Biasa apalagi kan cuaca biasa mapalah. Makanya tahu pandrita namuyam itu nak talut timpu gandak to ni. Mau pakai puasa. Dia mau maliwasat tuh. Pak talun rumah tuh puasa. Nah saya adik tujuh maliwasa madodo nyawa mak. Itu makanya guru tadi na pandri. Engkat tuh tahu makan adik tuh ya magalamo puasa tapi aku pura kak buka dulu mari gagah. Deh ulaya na pura na buka de makali matana di sa di papina diko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu kembali di dalam channel Lahaji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barakah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad SAW. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habibullah. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa taala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Guru Ta Ustaz Muhammad Yusuf SOSI MA. Tapi sebelum kita menyaksikan video dari Guru Ta, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala surat Al-Fatihah kita semua agar beliau Guru Ta Ustaz Muhammad Yusuf bisa selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan semoga ilmu yang kita dapatkan dari Guru Ta Ustaz Muhammad Yusuf bisa bermanfaat untuk kita semua. Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli khawlin minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabiil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin wa kulluhum awliya Allahu fis sama'i wa ma fil ardi wa fil bahri wa kulluhum mu'assisina jami'atina hadatil kulluhum masyayikhina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan ila jami'atina hadatil ulama. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattah ya Alim iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin amin ya rabbal alamin. Hadratul muhtaramin wal muhtaramat ikhwan fillah, sedang jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah syukuruki maraja nasabab pamase kue topa kamase maraja pula di Allah taala dek gaga papidale kami nama maraja inolongan di dalam kesempatannya kecuali nikmat iman dan hidayah
yang Allah tetapkan dalam hati kita semua. Ia betuwe ulangnya ulah Sa'ban. Ulang nangakui Nabi tak maka da ulan nah. Pak maka itu Nabi tak syahrul Rajab syahrullah. Ia ulan raja ulan na po ang Allah Ta'ala. Syahrul Sya'ban syahri kata Nabi. Ia ulan Sa'ban nasa Nabi tak ulakku. Syahrul Ramadan syahrul ummati. Ia ulan Ramalang ulan na umatku. Jadi telu ulang ang kamapunay wi. Ulan raja po ang Allah Ta'ala. Ulang Sya'ban Nabi tak. Ulang Ramalang ulat tak. Nah ia ulangnya si tonrai telu. Jadi maka dia tu pandrite besa orang pe maka dia ko ulang raja tu istighfar ibaca. Ia ko ulang Sa'ban salawat. Ia mako koe salawat tapi gai. Tau sahakangi baca salawat ko manurut tau pandrite si cek dek na si sabuh. Lalan na sesuai. Tapi makanja ko tulis pak gena 10 sabuh. Iya. 10 sabuh salawat dalam sehari semalam. Maka dah salawat Jibril na tabaca, maka dah sallallahu ala Muhammad. Ya makanja ko yule pak gena 10 sabuh. Carana ibaca 10 5 menit waktu yon rik baca yolona sampai ja perlu 10 to 5 menit waktu ipake imonrina sampai ja perlu. Insyaallah si sabuh ko 10 5 menit apa ya kota baca tu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad 10 mili 5 menit na ganna si sabuh. Jadi ya kota baca ya ro 10 5 menit yolona sampai ja subuh ganna ni si sabuh. Ta baca tu imonrina sampai ja subuh si sabuh. Jadi ya kota si sabuh setiap sebelum dan sesudah salat pas 10 sabuh. Nah iya ro. Tapi matu ko ramalangi kama cawe ni. Iya ko ramalangi mengaji ki. Iya. Tapi kayak ini mengaji. Apa ia roto pandrita najelaskan berdasarkan hadis dan Nabi tak maka dah ia tu syafaat nak orangnya luar biasa. Iya, luar biasa kok orang itu malingnya assalamualaikum. Pak mapamula ko lalaku buruk tadi ni calah. Kok orangnya malingnya assalamualaikum. Oko suri monri di yaumil akhir itu luar biasa juga kok orangnya. Makanya maka dia tu pandrita dega gacau yase itu patulun nak orangnya. Apa ia kona bita maloli sumo pita maranaka malai umat nah. Berarti okoki naraka ijampu. Napa ya le syafaat. Tapi ia kok orangnya dia memang to nagis saite api neraka. Jadi itu ampai keistimewaanna makanja nareko tau usaha kangi ko tulip patamma i korangnya koramalangi namo cicem ni. Tau usaha kangi tapi mandari itu ko bunga tamer ramalang poh magalak mengaji. Nah baca 2 gesok si sana 2 ngaso si di mani gesok sana 3 ngaso deh nana bukai marepa ni jadi apa nanungan nang tu ko ibadah dek nama gampang maka ko ye angka hadis na nabita maka dalam Nabi Muhammad sallallahu man fariha biduhuli Ramadan faqad haramul jasadilan naran jadi nani gini tau mario marennu angkana dupaiwi ulan ramalang maka ia tu tahu lai harangan nyukupong Allah Ta'ala nagesa api neraka watakalina. Iya. Jadi angka 2 telu penjelasan ko. Ya namanya lo sampaikan. Ke gaya setau Mario. Pak madupa-dupa tu tahu Mario. Angka tahu Mario tamar ramalama matunu patasang. Mapak betul. Itu Mario matona sangalena ro tapi mapak betul. Maka dia itu pandrita ia sange Mario pada ko angkata mutta melo pole melo lobolata na malada ipurio rannu ya ro tamu. Age pas dia ko malada ki Mario marannu ko tamu biasana. Nomor sidi tentu ipacingi boleh. Ada? Makanya matu komelo itama ramalang makanya tu kota sesak-sesak ijo gordeta tatolai wisapreta ya ro detu suruh ki tolai kaderata detu ye jadi ya ro sapreye itolai wi pakaiannya makanya aku tomali pakai baru aja nih ko mimalap patay na patomali pakai baru terlambat ki. Ia makanja kometa maramalat tomali pakai baru. Ia naruh ipake lo malepa. Yo po ini labap ya labap pi yang sana. Ia naruh ipake matarawe. Yo po ini wanya lepar pinapa belo pi malepa. Tapi napa lo mali waju pak memi pake malepa.
Le, iya ro pakaian ni makanja yeli komelo itama ramalang. Sekitar talungas somelo na tama ramalang loni mak balanca pakaian. Jadi tania kami mati maka iya na pakaian melo upake lau matarawih, melo upake lau mas sempajang. Supaya dalam 1 bulan tapi iya ro pakaian nyona ta paresa-paresai iya ro di melo eta pake meli pakaian aja na di masalah. Asele porkas kamaha tanggal liang waju-waju masalah itu. Jadi usahakan maka betul-betul halal lah iya. Iya ko maka dai mak balu resa pi mak balu ang kagabata mak balu resa pi napa wadi to mali waju-waju tabalu ni jolo aja mo na mega. Namo si pasa milli pakaian termasuk iya riasat tau Mario Marnu mulai ulan ramalang. Iya rona sapreta dewa kada aliki sapre baru kode tulai tato lai bawan ni sapreta angkat biasa maka da itu tu gaga tau kapas si dimi si pasa mi saprena. Iya ro biasa sapre baru ya nari pasu ni pakai dalam bulan Ramadan. Termasuk itu orang gembira. Yang kedua, mandi sunnah taubat. Maka jatuh ya. Dia sunnah taubat ki. Maka dapat ku carane sange dia sunnah taubat. Dia biasa. Iya sange dia sunnah taubat mandi biasa. Ajenne ki jolo pasti kanja-kanja na tu kotomelo ceme melo ki dio disunnakan itu mak jenne. Sunnah hukumnya berwudu. Setiap mau mandi, setiap meloki dia aja tak ada dia junuk bawa teh. Napa suruh majene de semua setiap waktu. Meki dia meki dia tangaban ni meki dia areweng. Ajene ki jolo itu disunnahkan. Jadi ajene ki pada kotomelo mas sempajang. Pura ni matu majene taniakan ni untuk mandi sunnah taubat. Carana ya ko ibolo ya lelewe ya kot sementara disiram kita memohon kepada Allah supaya seluruh kesalahan dan dosa-dosa itu diikutkan gugur bersama dengan air. Ya, ya roku iboloi ya jana tu dio pada balebe le japuk babi mak balak mak kode namo tu dio makan jatuh na reko to masih kiri-sikiri betul ngena ya roe ipake bolo ya lewe ini akan imancaji palaga dosa. Nah, itu kuncinya. Jadi kita siram itu sambil berdoa supaya segala dosa dan kesalahan yang biasa ipigau taleggai sia cora si bau wai dio ayana riasa mandi sunnah taubat makomiro leto tu gaga beda diuliangnya mas sabu matoki mas sampo matoki pada niat nami bawang si bawa pada saat menyiram tubuh riwat tu angkana ibolo watak kalewe ini akan mematu itu mengilau dong supaya Allah menggugurkan dosa-dosa sia cora si bau wai dio nah ya naro ya samandi sunnah taubat. Maka njak ko purai asam paja sunnah taubat ki menjelang masuknya Ramadan. Sampai sunnah taubat ki. Jadi tilau ko puang Allah Taala nalag gamana ng isinin na atas salang. Tapi ya ro anrewe perlu toki matika. Awa iya tu komandre andre harate makadai nabi talantuk balu salat wa dua arba'ina yauman mania. 40 so na 40 wanina deni tarima pak dongeng. Nanya to na ako to man re andre hara yolona ramalattu de galatu malapat tay de panitarima na jammu to gang itu jadi tabakan jaki arwa kuncina ukirona jadi telu agago sampai kangi nomor sit di ipaci-pacingi boleh nomor 2 to makanja ako to meli pakaian melo ipake tapi ako de gaga maka ya narota pake baju jutang kami mangeh pa ang kamoje tu ka pasali sapat ta taun rolo tali de to panangka ta pake mani malapak pitay na pakai ang kabudi iya na ro tapasu aja na tataro ko la maria apa iya tu ko mate ki bay ni monri mi tu pakai masuli ka mahatal yang ina napade to nang kata pakai madari to lopi malapa na me pakai na sampaja sunna man ya tu ala perengi iya ko lawi matarawe lawi mas sampaja perlu ko ramalang ya moro sali sapat nakat dikang itu lina pakai tola ini wasange iya naro sampai sujadange makanja makanja to tu ko tatarge bani pai di makun rayo patongangi nasaba makalaliwa repana pa mapamula itu kasi masara papabuka tapi makoko aja megatonit modere COD mani grep memang re papabuka ko ba mani rapa masuro matalipo mani bawa ngantara ka nga mega ni makoko budi angka pawita maripa law ba mani buka ko warunge
Padahal makanja tu ko baraka iko idi manasu. Liwat tu si salana barakana. Ko idi manasu. Yaitu ampai yang kedua talu tu amalan apa guru ngak guru tak. Nomor si dia ko mak bisa warra. Nasuruh ki baca salawat si ba bismillah ke 20 sidi. Ko mak bisa warra. Tapi aja mau talade aja mau tak ada bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ki ke 20 sidi si ba salawat ke 20 sidi. Namo salawat Jibril ni. Maka menurut penjelasan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dah itu amalan wirid. Maka dia ko angkat tahu Nabi saya warra na baca yaitu malomo ada istilahnya dilembutkan hatinya orang yang memakan makanan itu. Jadi tanya je bawang, namo je tu tanya anak tak. Ini ko mapak botin kata mapak botina ayo liki lo manasu. Iya ko bisa warra ki. Tabaca ya roh supaya dilembutkan hatinya. Iya tu dia nama tojo hati nana ko iya tu yamalkan. Ko mak bisa warra. Bacangi bismillah si basalawa. Maka dia tu pandita bita koro 20 sidi. Angka tau maka dah namo 10 sidi mi. Kata maka namo 10 sidi mi. Namo dia nagan na 20 sidi. Namo 10 sidi mi. Maripatnya ko 10 sidi di. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mengadu beras mengikuti arah tawaf. Nampai ko bisa warra. Pura yaro napa inasuh. Itu ya. Ia miko madari malagay anak-anak pak katuto anak madari malagay. Masih lasurang. Tulimelo si jaguru. Maka dia guru tak kong kanana tulime si jaguru tulime malagay masih lasurang. Ia kawan ni jumai timpui syahada. Ia kawan ni jumai timpui syahada. Kaya si timpu syahada itu malanan reko piringnya si penne napa ibacang syahada. Asyhadu alla ilaha illallah ni timpurang anak napa yala si roci dia ni baca wa asyhadu anna muhammadar rasulullah napa itimpurang adina. Napa siala asyhadu alla ilaha illallah timpura syadina pa wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kemudian disuapkan kakaknya. Jadi pasigilingan mi makor napa ilau barakan. Insyaallah dia laga-laga itu nana. Masih lasurang. Ya mi koci dia nak tak aja nah. Pak de togan yo malagay. Ya. Pala ide gaga nak malada pa. Iya. Kecuali yana tu ampai angkat tu pakai tu sel binengang. Kata tu lima lagay si balakay na mapangewa si babay nena. Yana tu tasuro mamalkangi. Tasur tas timpu ilakay ta sahada ki. Idigi. Makanya Nabi itu disunnahkan itu. Biasa mo tatimpu lakay ta mo. Nah, pa aja nih. Maka macam waktu timpu. Padahal itu sebenarnya makanya Nabi itu biasa menyuapi Khadijah dan Khadijah itu biasa suapi Rasulullah. Itu sunnah itu Pak. Mereka kata sunnah Pak. Makanya sitonganna barakatnya luar biasa itu. Mandi bersama dengan pasangan itu menguatkan kasih sayang. Jalan bergandengan tangan itu menggugurkan dosa. Iya. Biasa mungkin siya katanya 5 si babe nita ko jokay. De nama koko Pak aja nih. Ini waktu nak apa buat timpadun tuh 5 kajo. Iya. Jadi iya. Itu anunya Pak. Bergandengan tangan itu menggugurkan dosa. Ya tuh si kau tahu deh napur raboti siya katanya yang 5 tak tambah dosana. Jadi ini. Kemudian itu tadi makadaka tapas sadiai. Namoje tu andrewe makanya toh. Kemudian ia koman nasuki tau usahakan inang kecek de labinah. Usahakan ya. Ia koman nasuki ko ramalangi usahakan inang kalabina cek de betongan na angkawat dia lengi bali boleh. Maki buaki papa buka makanya kong kalabina cek de tabawangi bali bolata. Ia rokong kaidi bali bolata bawangi papa buka biasa gi aga jero sanggara gi es buah gi na bawangi aja tapalok bangi panena rewa. Tali saritoi. Tahu saka ya ko de gaga pe maka aja nah. Jadi tahu saka ngiro nang kawading nabukat to tawe. Apa iya ko angka andre tanandre tahu mapuasa na pakai buka lolongan i apalan pada apalan itu tahu mapuasa. Ita garehe. Lolongan i apala pada apalan tahu mapuasa tapi dena kurang apalan ero tahu mapuasa. Lolongan mi hadiah pada gan apalan nah. Jadi aku makura-kurangi di apalan na dosa apalan na puasa tak kena tambahan na pajak kama magalaki mak gosip deto gapa puasa kue magala mak gosip
deto tu na rusak puasa na te ko mak gosip kurang ya palana. Biasa kilo pasai taroki maka ada diskon. Makolek bak tu. Pure masam paja subuh, monri masigi ede nak dek. Dega pacarama bawa mak gosip ide si ganrosu mak gosip. Latu ele berarti si jangi mak gosip. Bangkaro memang dia tu. Lo si masam paja rewa ilo bolana, na juju selit na juju sujadan lah. Malala lepan ni ko bali bolana mak gosip tat tongo ko iri batai. Tapi dia tu kago ko di. Cik dia ko ya bolai, cik dia ko lego-lego, cik dia ko batai bacurita. Mak gosip ye. Dia ko maku itu dega dia pada dapi tangan sona campu apalan. Iya. Jadi ngasaba deni jami ngapalan na puasa tak suku makanja kong katau ipa buka. Pak iro tau ipa buka iro angka apalangi lolongan. Ah ya na tu nang katau Pak, dia tau kasih na suku lah ada apalan na puasa na. Tu na megala da. Tapi apalan na puasa na iro tau na pabuka nasabari na suku. Nah, iro pahalana. Tapi pahalanya tanya syariat aja tersalah paham. Makro menyama ko mak itu pe ustaz saja bana ya puasa mapa buka bawan. Dena ko. Tanya syariat puasa pahala puasa. Nah, ya na tu. Biasa ke Koramalangi ko masigi tama jadwal angka buka puasa. Biasa sa dingero Koramalangi yang katau itap puasa nama kada untuk malam kedua yanu. Biasa makro di angka to masalah na tu Pak Bu. Kato masalah na tu. Magai cicam ni mapabuka salamar malam. Pada sa ternyata waktu nanya. Ternyata giliraku. Iya ro angka itap puasa na supaya aja na lo bawat tuwe. Iya ro itap puasa dia satak pada makada wajib. Tapi iya ro de ini itap puasa tak bawa matoki. Aja na sistem ni. Maja de mina cocok ko de perenungi. Tapi situ kan na ko tau mapahang. Ai dega agama ko tu makada yanu si baja de. Apa de na tapui nang kamana boleh. Ya kong kata lo mangumrah ko makka ko Ramalangi. Ai de kamana ko tu tatala dega ga itap puasa na kada yanu si bapa pabuka de. Nah, makito namiga toje tu lo masigi ede na puasa. Tapi syukurun itu kalau ni manre baraka, mudah-mudahan masam pajang. Apa ya tu Koramalangi maro masigi maro. Iya. Jadi tahu usahakan ya, ini penting saya sampaikan. Aja nama kada angkat pi asat tanah paki pampabuka de. Iro itapui asanna memang majami ko de gagama corona sabak de renungi. Misalnya makada malam pertama ini, makada mapabuka pertama, iya tuh kok asat apa tataja na ibaca, dena tuh tapa buka lah tuh capana, padahal matan relada tuh apalana, jadi aku pura nih tapu asat ta, namo ta 10 manibet pata bawah, wairinu, bawa ki wairinu lo masigi tataroy, cuma kami pasalangi, Pak Megato tuh tahu makorowi to Koramalangi, tidak ditahu itu, koma matarawi. Sinrakan ala teko kumatarawi rua. Oh iya. Dega male 20. Iya. Iya ro arua biasa tu kopure matarawi 2 rakan, malah wairinu ninungi. Biasa kimi ta ka? Baka biasa ko matarawi te na dapi pura ni matarawi 4 rakan. Wah, mak bagi wai na paninung. Aja tinung na reko matangang palawangan na sampajang isi sampajang. Sikiri dengan sikir. Apa itu Thomas sampajangnya mapala alelena karena itu membakar jin dalam tubuh. Ia ko minungi kapoleng itu peamang. Makanya ia ko detinung supaya jin itu terbakar nanti keringat kita akan keluar. Ina tu nak kada nabita baraka lo pun apuna itu Thomas sampajangnya naturungi pusat. Tuh pwede ko Thomas sampajang naturungi pusat imangi sasay. Parang kamakoi bagi tanah matur maapus saya padahal beraka lo pun itu karena keringat yang keluar itu sebenarnya adalah keluarnya termasuk jin itu yang terbakar. Makanya tuh kotopura masih kiri aja tuh minum. Kotopura masih kiri kecuali tuh pura masalawa inungi. Itu apa ya ko masalawa itu ubuka pas tutuk na wae. Mak barasanji teh na mahalul kiam ibuka ipat tutuk na. Irwe pas selesai masalah inungi nah sebab baraka itu. Tapi ya ko pura ki masih kiri, pura ki masampaja aja jolok tinu. Pesangi mapala alelewe, macake pimatu papena dinge napaki minum supaya jin dalam tubuh itu terbakar. Nah, tapahan nih.
Mega apa tu tahu ko pura mas sampaja apalagi male 20 pai. Iya na pura assalamualaikum assalamualaikum. Nah si air galase daya na iso si. Angka tahu tulasan na nasa gorotero. Maka daya nang katau to limino palawangan na sampajang dia tu nule perang itemena. Ndak bisa menahan air kencingnya. Iya. Jadi itu saya wasiatkan. Kadang-kadang aku tomadak ka ustaz, iya ko dia tu le perang inun ni. Dek to na harang. Tapi maka dia tahu pandita ahli sikir iya si kanjak na koto pura mas sikiri paja mi mapalla lewe napaki minum. Tapi ya koto pura mas salawa pasti sumpungi wai rinunge. Misalnya selesai mas salawa langsung minum karena itu berkah. Itu penjelasan saya dapat dari salah satu kitab yang saya baca dari penjelasan Imam Nawawi ad-Dimashqi, penulis kitab hadis Arba'in. Jadi itu penting sampaikan. Kemudian makadai engkau naro pakutana na maktama makada. Age pigau ko puasa na din na marat jilat dak belah. Biasa apalagi kan cuaca biasa mapalah. Sitongan na ya tu puasa tepat ni matu tu ya wangi. Iya nama kanja mo tepat na te na mo to mato getto magalak to puasa. Itu. Iya. Tapi iya ko tanya tepat ay napay tate 10 gimpi nih. Jadi tapi angka papak gurun na patareka saya biasa ajarkan. Maka dia ko to manre subuh. Ini ko to manre subuh Pak Bu. To minuk jolok. Aja na to langsung manre. Malaki jowe kemudian kita minum. Namo talutak go. Yang penting minum jolok. Pura pi minum napa malaki nanre. Iya ro nanrewe aja tatari pakan reang. Ko papesan na tau pandita patareka aja ni tari pakan reang. Ijepu bangi ro nanrewe nanre biasa. Kemudian kita cium. Imawi napa yemak iya ro bauna. Ya naro nakada ipanrei nyawah. Ya ro nasa tau pandita ro. Ipanrei nyawah. Imawi napa yemak napa mak bismillah napa yanre kasarana pura yaro ala siki jepu siki aja mo ni cede mo angkalan remate ke kutina tiala napa itahan napa sae deto sini mau itahan napa sae napa yanre napa yemma angka tau pandri ta mapak gurang maka setiap ditelan itu dibaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ko yemma angka to dena napake. Jadi setiap yemma iyaro ibaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iyaro nak pamulangi imau yolo napa yemma iyaro bauna nanrewe napa yanre kasarana. Yang kedua deni mau iya langsung yanre tapi itahangin apa sae. Yana tu nak kalepanri lahirangi. Kemudian yang ketiga dimakan biasa. Pura piero napa ki malah pakan reang. Tapi makanya tahu pandrita namo iya mitu nak talut timpu gandak to ni. Mau pakai mau puasa. Dia mau maliwasat tuh. Ya. Tapi dia niru lady komarat jingi jamangnya kapa di. Tapi ya komat tareka na pakai ya tuh. Iya, na tuh ampai tau pandrita, ko tau pandrita na jagai andrena itu timpu mi ko mandre. Tapi dia niru lady. Dia peniru lero mola. Aja nana ya pakai. Ya biasa ini pitu pirimo pa kapan. Itu. Kemudian angka pas syarat keduanya mesti matambaki. Aja nagana bali timpu ipaganjil. Dapahan ni masuk. Aja nagana bali aja mo tareke ni maka da di. Dua aja mo andre mo ki mepi masomatu alaki werinung kemudian minum sedikit. Napaki saji nandre cede tabagi telui. Yaro terakhir Napat andre tapi ya kanjana kalau kita bisa anukan Pak angkat tuh sikiri napa gurongang tau pandita tapi jarang orang pakai matangangi manre itu napa curi sikiri tapi aku ya rona ya benar rota pakai maka dah komanu maka mini maso alaki wa cede tinungin apa malaki nanre cede napa tabagi telu capaknya itu ndak usah dihitung. Kemudian kopura ki manre meki manre be panre moki jo bepa manre moki tapi air terakhir wai pacapurangnya inung menentukan itu. Kaya yasang iya ko minungi ipatamay wai ko sumpange ko terakhir na de na to gaga wai rinungi monrina. De to nagaga andre.
Ipatamo ko sumpange. Ia tuwe ko sumpange berubah itu dalam jangka 3 detik berubah. Ia ko yomang ia tuwe mapalla macakke. Tuh lima tuh. Berubah itu panas dingin. Hangat itu. Tapi aku yamma ina iya rumah palai mahangat yamma masih yakit madakah. Tapi aku iya tu ko macakke ina yamma matan ratu macakke tama lo lalang. Tapi tanya wa esa ya ko wa esa mana sama cakke wa biasa. Ya ko yomang itu wa berubah itu dingin panas dingin. Iya ko iya naro na tatuju tu macakke na ya tu tama macakke tu lo lalang. Aja na tapolai wa imon rina. Insyaallah deta madakka ya tu latu arebe. Deta rakwang. Nah, deto tama dodo nyawa. Nah sama purai pandron nak nyawa. Deto na to malamma ko to pura buka. Patalun rumah tu papuasa. Nah saya deto juga maliwasa madodo nyawa mak. Itu makanya guru tadi na pandre. Deni mau yon na anrewe na pemandre. Engkat to maka deto ya magalamo mapuasa tapi aku pura kak buka dulu mereka geh. De ulaya na pura na buka de makalil matana di sa di papina diko. Yo po ko to mega meman nanre tu mandari makoa. Pak angkat to tau mapuasa balas dendam. Deto nga sanan rekostoy tapi nagandro so ya na mere sinamba si. Apa ya tu puasa telu tu tahapan na. Nomor sit di detoksifikasi, yang kedua rejuvenasi, kemudian yang ketiga stabilisasi. Telu ya kumaka de detox berarti palega racun. Itu sampai kuma puasa ki 1 sampai 10 mapai bebek kilo. Kada tu makalele apa penak dingin. Magai nasabak sinin na yaro racun yung kilala watak kalewe itu na konsumsi darah. Nasabak ka yaro andre itu ampe ko to mapuasa aja na megalak dai andre ko to manre subuh si bato buka supaya yaro darah yaro capu ya andrewe. Ye ko capu andrewe lawi mala yaro racun yung kilala watak kalewe. Iya na ro nalaga. Makanya tuh ko mapuasa te 1 sampai 10 madarila da tu mapai bebek kilo na. Agak pahit itu karena racun dalam tubuh dilepas. Pare kong kasala ngong ko bolata atau pipa, si taon na lariwe, angka tulumu mak dake ko bandrena. Iya na rolumu, melo ilagga, pada matiwa takalewe, o ko tutabin na sarape, angka racung yasang ilama. Iya tu lama, iya na romelo na lagga darah, ko de gaga andre. Jadi itu ampai ko meki makanja, madising, apuasa ki. Jadi carana te ko me madisi tu mapuasa. Na sabak iya ro racung kilala watakale lagga. Padamu itu to melo yo operasi, lai suruh tu mapuasa. Gitu. Dan kata melo operasi makin operasi kok aja karena puasa kok. Itu malang kata melo operasi suruh aja nandre karena itu ada pengaruhnya. Pada itu kata puasa. Jadi ya tuh tahu puasa pak tahu napa cingi alena. Ya nariasang detoksifikasi. No tu timbangannya. Mapamulai si dilatu 10 tu puasa no ditimbangannya angka 2 kilo si tengah. Yan ang kapapuasa din no timbangan na salah-salah lagi berarti nama puasa itu. Maka bala miya tu. Iya. Jadi ya kung nadapi 10 si dilatu 20 maka dito pandrise stabilisasi. Jadi ya rosarap buntue malisa ni pemang si sambun ni. Apa angka tu sarap tatutu magay nasaba natutu ilama. Ina tu ampai to macomo madari den uli pasidapi nyawana. Iya. Den lancar peredaranna. Iya, aja mau tersinggung ini teman cowok ya. Iya, jadi makiro. Tapi detona tu nama lada no timbangan nate ko tu. Tapi iya kota terakhir 20 sampai 30 menrek pema tu timbangan nalewe. Karena tubuh itu sudah beradaptasi. Detona nama gitu tema puasa. Manyamatoni tu dena tu namega andre. Apa iya tu di salangnya tau matapai nasa nabita ususnya itu tertutup. Cik dimi ipandre. Yaitu ampai tacek de miandre na to maso. Tapi itu kapere nasa nabita pitu ususna na pandre manam. Itu. Iya, pitu. Jadi ya na tu ampai koto mandre ko ya ko asolapar aja ya solapar. Ya ko solapar ngin madari tu cek de miandre na to maso na to. Biasa ge makwa. Maka dawe na napa je di burasa wandre masona. Memang kalau orang sering puasa begitu, tacek de miandre na maso na sabat tatutu ya rususe. Ci di menita buka. Ya mio pwede to laigan rusu tak buka mana temang. Ono to na magalak mandre. Jadi aja tahera kong katau maka lama lagi nang katau tat pitu timpu minandre na masuk. Karena memang begitu. Tatutu ya rongka usus na tatutu. Itu kan ada 7 itu. Nah, mak itu.
Jadi tapi aja mau kong kata manre makan kafir ya manre kafir deh istilahnya makannya orang kafir kata Nabi itu membedakan. Makanya kita itu diminta berpuasa. Nah, tapi aja tak puasa leyolo pangkat itu tuh biasa makor mak dupa puasa. Dia pernah puasa tena puasa. Wah diharamkan itu. Puasa 1 hari sebelum puasa. Angkat tuh biasa. Iya mikomeki mak geremanu dia nama gagah. Biasa ke makomu patek ko pasitagan nih. Pertama puasa magere manu di alhamdulillah. Termasuk itu orang yang bersyukur masuknya Ramadan. Orang yang bergembira itu nadupai dengan menyembeli ayam. Iya. Ya lalu kong kasapita namanya ki magere sapi. Dia nama digaga. Ya rongkai balena. Bale tala. Ya narona wasan. Sahakangi. Mapabuka ki. Kemudian. Itu pernah tamu waktu Tama nih. 3 siaga na tama. Ya? 35. Oh ya dia tahu Pak. Ini penting juga saya sampaikan. Maka da sitongan na iero ulan ramalang Pak Bu, malam Lailatul Qadar madari na lalu teh kan? Meka Pak Guru ki. Aja na talau mode talau masigi mak doja. Mode talau masigi mak doja. Komeki lolongan Lailatul Qadar. Saya akan kasih tahu. Yang baru bergabung di channel ini, kami ucapkan selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel ini agar Anda mendapatkan notifikasi bila ada video terbaru dari channel Haji Bugis. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insyaallah, amin ya rabbal alamin. Jangan lupa bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita ataupun di media sosial kita semua agar kita mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikan. Langsung saja kita lanjutkan kembali. Jadi Pak Mega tuh tahu, tuh liam itu tanda-tanda na lalu. Tanda-tanda na Lailatul Qadar. Nasaya ko elei ko mubai matan nasoy, de na mapalah. Menre macahaya, de gaga pelana. Deka gunana ti sangiro. Apa ya komendre iya romatan na sede nama pala nakalaki onna wani Lailatul Qadar berarti lama nih. Aga gunana ti sakolaba nih. Kak dia to mestinya itu sebelumnya. Kaya ko makalaki, oi muba mata na sede, oi de nama pala, oi berarti onna wani Lailatul Qadar kalaba nih. Aga mau pigau na laba nih. Itu kan makiro. Maka itu penderita berdasarkan hadis ini. Pak Mega tuh lalu maka dah taruh nak lo itikaf. Ia tiya sange itikaf Pak Bu. Ko itikaf sempurna. Dia nawat ditorewat lo boleh. Mapa mulai 10 terakhir. Tolong masih dia nawat ditorewat lo boleh. Wat dimuki masuk boleh masih lo mimak jenek. Pergi buang hajat. Rewat sigi pema lo masih Ko meki rewat lo boleh. Rewat melo tak dui baineta mas mandre subuh. Napa rewat pema lo masih dan tidak boleh berhubungan dengan pasangan kalau orang itikaf. Nih, yo puini nanti rewa sama tindro sih, pani pesinangka. Makanya walengi cara yang paling gampang untuk dapat Lailatul Qadar. Peko carana. Lauki mas sampajangis sabere jama oko masigi eko ramalangi. Jadi mapamulai sih di ramalang. Lauki mas sampajangis sabere jama napa mas sampaja sunna patan rakangi monrina isah. T2 jadi asam pajangis sakit berejama oko masigi napa alai sampatan rakas sampaja sunna imonrina isah apa angka hadesana tuh nah nigi tahu mas sampajangis berejama oko masigi pada ko mas sampajang isi poloweni riolona pong Allah taala nah nigi tahu mas sampaja sunna patan rakang imonrina isah pada ko mas sampajang ipatan rakang pada malam Lailatul Qadar. Tapahan nih. Ya jolo 2 Mega tuh tahu ko ramalangi mas sampajang isa patan rakang napa dia nas sampaja sunna isa imun rinisa napa mata jet tarawih maka dia tahu pandrita Pak deke ngiko pahala de mulai pasi selei betuangan na ya sei apalan na sampaja sunna isa patan rakang imun rinisa ne sampaja tarawih. Apa iya ro sampaja sunna patan rakangi monrina saya maka dia nabita
pada ko masampaja ko patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti pada tu 10 rakaat nilainya tu patanrakangnya. Angka gak tahu pasetanga mulai masampaja sunnah 400.000 rakaat. 20 rakaat lagi mau diisi. Apalagi kepada tu sabu. Nah iya na tu sampaja sunnah patanrakangi mondrinesa makin nabita pada ko masampaja ko patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Yang kedua ini nih. Asam paja subuh ki berjamaah o ko masigi Apa makanya bita siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid sama kalau dia bangun 1 malam penuh beribadah di hadapan Allah. Kayalan itu sampai yang ngissa berjamaah pada kutu mas sampai si polowani. Yalai patanrakang imun rinese sampai sunnah pada kutu mas sampai patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Napa mas sampai subuh ki berjamaah pada kutu mas sampai si weni bujur. Mana seni talolongan. Ya benar utamalkan. Tapan nanu nga bani. Iya ko yang pati tulay. Iya ko de tadapi ilaw masigi masam pa mga ribi na sabak marep paki pa ang kami to tomako to pa. Ya to no po nanging panitia ajak na langsung iya ko ramalangi iya ro sampa mga ribi de to na marigaga ipalupa cede watuna. Alengi watto ko ro 10 menit. Purana bataw napaki kama apa mega to pa ba ko ramalangi napay taluman purana pala sukama. Ang kamo pisanggara ako tibun natin na lo masampajang. Ito pa hangin tatoro iche de iro. Pudame man yoko aja na idi tala ukuran aleta maka daya ko iya panti purana minu purana manre sanggara salasay ni de ang katau pak de nakalagi ko de nanre yolo. Iya nabuka na saya de ukalagi ko buka ka ko tanya andre ya ko beppa mi de ukalagi. Talengi kasempata tawe manre kinampa. Aja na hindi mali ukuran aleta maka dia kuya makwami cocok di ko cadi di mume masampanya na makay gatau me macio jadi alengi wattu ya tu wattu na mangribi sijang jadi ya ro 10 menit alengi ro 10 menit ko pure pam mangribi alengi wattu 10 menit jadi pas tama wattu bani pura ki bang tapat tajang 10 menit nabuka tau ya ro buka ko bolana angkato kesempatan kasibukan apa lo masigi iya tau sakang apa ini tunonroi Pak Bange, apa kata tu Pak Bakor ramalangi, la ilaha illallah, tapati tibi terjaga, Allah sadolai lah, awe, aga mana lalu ko, dia, apalagi ko anu nabukat aga sana, dadara, angka mau pika lukuna, apa, Allahu Akbar, tega, sampai macam ni lilana, batal tu sampai jata, kongka ko sumpatan apa temak, mana sabatal. Apa batali sampai jana te komandrei jadi tapakanya ki cedero iya ko pura ki bang angka tawita macca pak angka masigi macca ya sama macca radio napa bang ko pas tama buka asan pakai radio iya kok kato pakai kok iya serine napas naponi kok nah tapi dia na bang natajang igangka pitu atau 10 menit napa bang tapi ko pura balansu ni kama iya makiro tapi ya makanja tero tanya kok mami meto na curi radio na pabangi jo radio latu iban na radio matajang ni bukan itaw pura ya romato na bang idi mani kaya tatoro si bawa yang kedua sampajang isay de to naman igaga ipalupa cede watuna aja na pas isay tapa masapajang isay ni de makanja ko makadade mereka di pak bangi makada pas isa bangi jolo tapi kasih waktu sampai 15 menit baru ikamat. Atau 10 menit, 15 menit lah. Napakama, nasaba iya ro tay kasih makun raye melo elo masigi ero arepang. Papura ni mapabuka maga-maga aja takada liga suro ide nalo masigi buka de nakwa. Iya ko masyarakat itu ya toro de nama diala dasar alebe jolo. Tausahakang supaya nalite baraka na ramalang. Kalau kasih masigi mak bere jama na mega na lolongang apalana. Nah itu. Saya kira itu yang penting saya wasiatkan ya. Angkat kata makan maga ko mayo kiri ko ramalagi. Iya. Makie. Tanya yoker bang, makandang, mak game, mayoker, dia narusak puasa. Tapi itu perbuatan yang melalaikan. Perbuatan sia-sia. Iya. Iya ko malalaikangi betungan na anu dega gunana.
Iya ko nahalangi ki untuk masih kiri, nahalangi ki untuk beribadah, rogi ki itu. Nah, itu tidak membatalkan puasa. Iya miko botoi, rogi toi. Itu aja. Jadi tetap puasanya tidak batal. Dia na batal. Na kurangi mi barakah na puasa. Tabahan nih. Na kurangi mi barakah na puasa. Pada miko ma puasa teh nak bele, dia na batal puasana. Makuram mi apalanna. Apa iya tuh pabatali puasa? Termasuk mega to biasa jamai. Sakit giri do cilita bulu mano. Biasa. Itu tidak boleh membatalkan puasa itu. Yustal, tusuk telinga. Angkat tuh gabuse. Aja. Kalau puasa kalau Syafi'i itu batal. Iya. Mau puasa tahu tidak boleh itu. Iya. Tapi kalau lima mi cucu ko mata ido cilia di pakwa. Dia nama digaga. Iya mi kalau giri bulu mano. Itu jangan. Itu tidak boleh itu. Syafi'i itu membatalkan puasa itu. Kemudian berhubungan di siang hari aja lalu. Angka kamat coba-coba. Iya kongkap pigau itu batali puasana nape suruh matolah. Tapi arwane mi makun raya dek to. Iya. Arwane mi ti suruh matola anna pulona asone suruh tolai. Iya. Tapahan ibu. Arwane we makun raya dek to. Deso tani guru tak. Maka dia ronade lek pong Allah Taala. Mana kana pada mi mapigau, mana karone mi. Lai huku deni huku makun raya. Maka dia guru tak. Dena tama bangkungnya ko wanuna ko dena lempu bangkungnya. Tabahan nih. Tanya wanuna bangkungnya salah kak, matanna bangkungnya pak malempu. Itu. Makanya lena suruh mapuasa 2 pulang. Tabahan ya. Aja lalu kita coba-coba. Kemudian, iya. Iya kota lupai mandre subuh, wedding yang penting, makanya matuk kota meramalang, anya memang ni siulang, makan sahur 1 bulan, tanyakan memang nih, wakatai mandre subuh karena pengalata untuk puasa ramalang selama 1 bulan penuh. Iya kota lupai ini mandre subuh, selama nih apa pura memang nih mania, makiro. Jadi itu makan sahur sunnah, tanya wajib, tapi aku puasa wajib. Makanya aku ini akan memang sebelumnya 1 bulan penuh. Maka dapat ko di kostas dena to sampak mandre masalawa dita ko masigie dena marigaga ko masalawa mo pi wadi mo pi minum ya mi ko bangi dena wadi. Apa hani ya ko imsaki dena mariga minungi wadi to mandre ko imsaki tapi ya ko bangi te dena wadi. Apa iya tu imsak dia ko kampot ta 10 pi mennek melona tama subuh na imsak angkamo pawat ko tu. Jadi aku matangangi mandre na imsak aja mo ta papisawi. Tapi atika ki nasa baca dia mani batu Iya miko bangi tayo nang kakosumpat tataluani. Apa iya tamma iya tu batali. Tapahan ya. Maki tu. Jadi aja takkan ako imsak ni wala ba ni ustaz de. Ya ko imsak masih boleh makan karena belum subuh. Kehati-hatian nih. Ya lalu tu ya Pak Bu. Iya pawanre subuh ko imsak. Pas imsak baru saya sahur. Tapi saya sahur itu cuma pakai kurma. Jadi ako pura nak mak buka, malah nak karoma telu, upatamo ko wae si kaca. Napa ututu uremei. Mo sahur Pak Matu na yarwanre, napa winu wena. Itu bisa menyembuhkan 40 penyakit. Disebut air rendaman kurma. Ya ko pura si ki matu minum yaro, ko pura ki sahur yaro, tala si telu batu, taremei, buka pa si ki matu napa yaro tabukang. Itu paling bagus. Iremei karomana. Iremei. Telu batu mo. Taremei. Tapi ya angkat tahu marame karoma taluk batu nulem mandre na pura ya tuh kuat betul makan itu. Apa ya tuh karoma iku rame 1 biji kurma itu kalau direndam itu setara dengan 3 atau 4 kurma rasanya kalau dimakan. Pak Buratopa tuh. Ya kau nggak tahu madari nakan penyakit mah tasuroi minum air rendaman kurma sekaligus makan kurmanya. Kurma ajwa. Alikin katu kurma nabi itu talu itu anu mabolongnya. Ya roh. Kemudian angka ini terakhir karena sudah masuk waktu. Biasa kata ketika berhubungan suami istri di malam hari orang malangi namelo mandre subuh tidak usah mandi dulu aja na tadio jolo apa de tu na batalkan puasa tanya tu pengaruhi puasa dalam keadaan junub de Pak Mega tu maka ada pura berhubungan nasai to melo jolo camena pemandre de andre mandi jolo maka dapat ko ni kota mai subuh de na marigaga. Namun tama subuh dalam keadaan junub tidak masalah. Dia nama digagah.
Iya mi ampai to dio apa meloki masam peja subuh. Tapahani. Iya mi kau subuh ina paki berhubungan salah-salangi. De dalam misalnya malamnya kita berhubungan, de pato pura came toloman re subuh de namari gaga. Ajene bani na paloman re subuh. Pura ki matu man re subuh, namo tama pi subuh me pi subuh na paki dio de namari gaga. Karena dalam keadaan junub sampai subuh itu tidak masalah. Iya mi kau tama ni subuh na paki melo berhubungan, apa salah? Tabahan ya? Pak Mega tuh kasi dia na pahangiro. Iya. Yo pokok papahangi ki mana sani. Tapi penutup. Angka ko kita ni Imamul Ghazali. Maka dari Imamul Ghazali orang yang berhubungan pada saat berbuka puasa. Tahu? Tabahan ni masuku. Pas tama waktu buka puasa, ambil air minum, kemudian minum, batalkan puasa. Kemudian setelah itu berhubungan dengan pasangan. Ketika ada anaknya dari situ, kata Imamul Ghazali, itu bisa menjadi seorang ulama. Maka dia tahu pandrita ya komeko, dia nggak tahu pandrita, ya tuat tu makan jalada. Tapi ya kopu imang aja lalu tak coba-coba, pada tajang itu teh masa paja mengeribi. Aja lalu. Tapi kapan himata la haula wala quwata illa billah. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Guru kita Ustaz Muhammad Yusuf, SOC MA. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalam video ini, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Jangan lupa like video ini dan bagikan kepada orang-orang di sekitar kita, kepada kerabat kita ataupun di media sosial kita semua, agar kita semua bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata dan sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.